Tha an t-àm ann airson aon fhìrinn, dà bhreug. Nochdaidh trì diofar fhaclan air an sgrìn agus 's e Gàidhlig na h-Èireann a bhios ann an-diugh. Agus feumaidh sinne tomhas dè an fhear a tha fìor. Ceart ma-thà, a' chiad fear. Sia, sia ceud. Sia ceud. Seachd ceud. Ò, chan eil càil a dh'fhios agam. 'S dòcha a' chiad fhear, 's dòcha? Canaidh sinn a' chiad fhear. Tha e coltach ri seachad. Seachad a th' ann. Seachad. Ailbh. Ò, chan eil. Tha seo duilich. Ò, chan eil càil a dh'fhios agam ciamar a chanas mi iad. An e Ailbh a th' ann? Ò, 's dòcha gur e. Dè an fhear a th' ann ge-tà, 's dòcha an fhear sin. 'S e, 's e Ailbh a th' ann, ach cha b' e an fhacal ceart a fhuair sinn. Tè. Tì. Tha sinn eòlach air an fhear seo. Ò. Tè. Tha mise a' smaointinn an fear anns a' mheadhan. Tha mise a' smaoineachadh sin cuideachd. Dè th' ann? Chan e. 'S e tè a bh' ann, ach fhuair sinn an fhacal ceart. Tha siud gu math duilich.